Hejamara RD block bising khopjak Bhuban Chaudhary parao phasalo kwrwi chukya nukhungrokno Ramkrishna Mission Gurudev thangwi pai rikha masing jorao chumjaknai ri kutung tai kombolrok. Amo hai khaiwi Bhuban Chaudhary parao kwrwi chukya bigrarokno ri kutung parima bai amchaini joto lukurokno khadung khaja khlaiwi bwkhao mwnwima manlaijak. Belai kheno hambai. O jora, chwngno jorani bisingo nono manmani bagwi, tei jorani bisingo nwng chwngno kok swngmani bagwi. Mo khai tini obo kunu bwswk oswk hwnwi kwrwi, main hinkhe ang puila simi rwksawi sachinai. Omo hwnkhe chini takhuk bukhuk Ganesh Committee kaisa chwng rinani chenglaikha. O rinani chenglaithani kunu bisi, o bisi, o bisi hwnwi kwrwi. Bo chini nukhungo jara chukya ba chuknai oborokni bo kwrwi, chini nana dabara siri siti agi ni rwksawi borok thwi thang phano hai phano borokni poito chawi, rwksawi chwng tini oro jara bwsai kwrwi aboni bisingtwi bo jara choli man phano maya thung. Borokno muitu rwgwi se tini obo hai kombol chwng tini bakjakha. O parani bumung hwnkhe Bhuban Chaudhary para. Emni khe Bhuban Chaudhary para hwnkhe bui baksa saimaya, wahan chaya hwnkhe bui jotono saimano. Tangwi wahan chaya hwnwi hwnjakha hwnkhe agi o parani ani dabra bo wahan chaya, boni bagwi o wahan chaya ni mung rwksawi no tini chini baisong, chini baini bumung hwnkha hwnkhe Bina Debbarma, tei bini logini hwnkha hwnkhe Sudhir Debbarma doctor, obo jotono saimano. Borokno o thwimani muitu no chawi borok tini o para o ri baknani phaikha. O parani bumung khe to wahan chaya hwnkhe siwo, emni khe to Bhuban Chaudhary para o siyo ta. Hwnkhe boni bagwi chwng obono kok kwchanani muchungo kebo kebo wansugwi mano, o jaga simi da kwrwi wngwi ba, obo hai khe ri bakjakha hinwi phano sai mano. Omo kunu o jaga o no kwrwi hinwi chwng tini ri bakmani kwlaiya. Omo hwnkhe ani nani dabura thwi thangmani bini no poito chawi ani baisong tei ani o darasong tongo, darani mung hwnkhe Usha Ranjan Debbarma. Chwng jotono takhuk bukhuk twiwi no borok jotono takhuk arrange khaino tini o jaga o borok baknani phaikha. Ang abo kisa swkang ano kwbangma message rikha, tangwi wahan chaya o simi da kwrwi rok borok tong hwnwi sawi ang message ma rikha borokno, ang saka obo haiya, omo hwnkha hwnkhe ani dana dabra siri siti thwi thangmani, o thwi thangmani no tei se borok thwi thangmani hai borok chini logi tongkho hwnwi se, obono poito khai riwi se borok tini ri baknani phai hwnwi obo hai khe borokno message ma rikha. Nini nana daburani mung rok le? Ani nana daburani bumung hwnkhe to Bhuban Chaudhary, bini bihik hwnkha hwnkhe kisa koroi tongkha, sorry, hai phano a siri sitini bwla, 1967 salni thwinai rok borokni bumung bwla, hai phano o daburani bumung le muitu manmani bagwi ani daburani bumung hwnkhe Bhuban. Ata ang to tongthokjagwi no, jehetu o ashram ni wngko no chwng ashrito ta, Ramkrishna Sarada ni ashrito. Sei hisabe bo Ramkrishna Vivekananda Swami jehetu luko seba no no kotor khai naio sob somoi no. Chwngno puja, puja mane borokno bisingno puja. Borokno bisingno Bhogoban tongo. O sense o chwng lukuno no seba khaino. Bono seba khaikhe nogo mwtai khaima salaino besi laio, borokno seba khai mankha khai. Sei hisabe no chini ashram ni jehetu obono follow khaio, chwngbo sisyo hisabe aptwi follow khai, obotwi khai ma tongkha. Taklai jemon tabuk oro bak paikha, ang semano bo wngkha bakha. Tasara ang personal bo nijoswo udyoge bo nijoswo khoroso bo ang khlaio obotwi ta. Ang nije ta. Nijini family ni bwkhaktwi. Family bwkhaktwi khlaio. Kwbangma, kwbangma thaio no, amtwi khe chubai hai khe. Ang abono hamjago. Basically hamjagwi no o borokno bo ma sai ta. Ani pokhe to sombhob ya. Mo hwnkhe pura Ramkrishna Mission Belur Math headquarter. Headquarter o swkang requisition rina nango. Rikha hingkha khe o borok bagwi rok ri bangkha ta. Tini khorok bwswkno baknai oro? 100 jon. 100 jon ano baknai no? 100 jon, 100 jon no kombol kangsa, sari kangsa, tarpore rikutu gamsa jeta himanta. Hambai madam.